Hai, balik lagi sama aku. Jadi kali ini adalah review telat dari Kudu Arcadia. Kenapa telat? Karena keyboard ini udah rilis beberapa bulan lalu dan aku baru bisa nge-review keyboard ini sekarang. Sedangkan mereka itu sekarang lagi out of stock. Setahu aku, Kudu ini brand lokal asal Medan, yang mereka itu udah pernah ngerilis mechanical keyboard lain sebelumnya, kayak Kudu Cavalier, Kudu Beast Pro, dan Kudu Beast Lite. Nah, si Arcadia ini rilisnya November tahun lalu. Kalau nggak salah dia rilisnya sebulan setelah Daxa M71 Pro keluar. Jadi pas ada pengumuman keluarnya Kudu Arcadia ini, aku langsung mikir, waduh racun lagi nih. Dan sampai aku bikin story. Oh iya, keyboard ini bukan punya aku tapi punya temenku. Jadi makasih buat Mas Habib yang udah mau minjemin keyboard ini selama kurang lebih 1 bulan. Oke, masuk ke keyboardnya, tapi kita unboxing dulu ya. Untuk boxnya menurutku cakep, minimalis gitu. Terus di bawah sini kalian bisa lihat fitur-fitur dan spesifikasi dari keyboard ini yang akan kita bahas nanti. Terus di dalam boxnya kita dapat keyboardnya sendiri, kartu garansi dan buku manual, kabel Type-C yang udah braided, keycaps dan switch puller, dan 2 switch tambahan. Kudu Arcadia ini adalah sebuah keyboard 65% dengan layout yang cukup anti-mainstream ya. Dia punya 68 key, tapi instead of lurus ke bawah kayak Keychron K6 gitu, dia bentuknya kotak gini. Dan hasilnya dia tuh nggak kayak keyboard 68 key pada umumnya. Jadi dia agak kayak memanjang gitu, malah kayak Rexus Daxa M71 Pro. Personally, aku lebih suka yang langsung lurus ke bawah gitu sih, but this is not bad at all. Waktu awal rilisnya keyboard ini, kalian bisa dapetin ini kalau nggak salah di harga 700 ribuan. Nah, tapi kalau sekarang ini dia lagi out of stock. Arcadia sendiri punya 2 pilihan warna, yaitu putih dan hitam. Untuk yang aku pegang sekarang ini warna putih, yang menurut aku cakep banget, nambah kesan minimalis dari keyboard itu sendiri. Untuk case materialnya dia itu ABS plastik, dan untuk keycapsnya dia juga ABS dengan OM profile. Terus plate materialnya itu dari aluminium. Keyboard ini juga punya 2 kaki yang bisa di-adjust kalau kalian merasa keyboard ini kurang tinggi. Untuk build quality cukup solid ya, tapi entahlah, coba kalian dengerin ini. Switch yang diambil sama temen aku buat keyboard ini adalah Gateron Brown, di mana switch ini merupakan tactile switch. Jadi dia kayak ada tactile bumpnya gitu waktu dipencet. Pas mencet kayak kerasa ada feedbacknya gitu. Tapi untuk suara dia nggak seberisik Blue Switch. Gateron Brown sendiri punya actuation force di 45 gram dan bottom out-nya di 55 gram. Untuk Gateron Brown yang ini dia punya 3 pin, jadi dia plate mounted. Travel distance-nya di 2 mm dan bottom out-nya di 4 mm. Ini pertama kalinya aku pakai switch tactile ya. Tapi menurutku tactile-nya tuh nggak kerasa-kerasa banget, terutama pas aku buat ngetik cepat. Setelah aku bandingin sama switch tactile lainnya yaitu Durock T1, sumpah, ini Gateron Brown malah serasa kayak switch linear. Feel tactile feedback-nya itu beda jauh banget. Buat ngetik-ngetik enak-enak aja sih, aku masih bisa dapat kurang lebih 100 kata per menit di Monkey Type. Terus buat penggunaan lama kayak misal nulis script dan main game gitu juga oke-oke aja, nggak capek atau apapun. Tapi aku lebih prefer ke linear switch. Entahlah, aku udah nyaman aja gitu pakai linear switch. Oke, sekarang masuk ke fitur-fitur yang menurutku cukup andalan ya di keyboard ini. Yang pertama, keyboard ini itu udah hot swap, yang artinya kalian bisa tukar-tukar switchnya tanpa harus desoldering dan soldering dulu. Cuma dia masih hot swap 3 pin, jadi kalau kalian punya switch yang pakai 5 pin, kalian bisa potong 2 kakinya dulu, baru bisa ditancepin ke keyboard ini. Fitur hot swap ini kayaknya udah wajib ya di keyboard-keyboard keluaran tahun 2020 sampai 2021 ini, karena kalau nggak hot swap kayak ada yang kurang aja gitu. Jadi keyboard ini udah keren banget, bisa ngasih fitur hot swap di harga 700 ribuan. Fitur cakep lain dari Kudu Arcadia adalah dia itu udah wireless dengan konektivitas Bluetooth 5.1. Untuk delay minim banget sih menurutku. Ini udah aku coba untuk main game rhythm kayak Demo dan main game fast paced kayak Call of Duty Black Ops Cold War. Menurutku nggak kerasa delay, apalagi kalau buat ngetik-ngetik doang. Tapi ini dari perspektif gamer casual ya. Kalau pro player mungkin udah beda. Dan mungkin kalian sendiri juga ngerasainnya beda. Untuk konektivitas Bluetooth-nya dia bisa sampai ke 3 device, tapi nggak kayak Daxa M71 Pro yang bisa sampai 5 device. Tapi menurutku itu udah cukup sih, karena aku paling pakainya cuma di PC sama HP. Dan di HP pun itu jarang banget. Untuk pairingnya sendiri, kalian perlu pencet FN plus P selama kurang lebih 3 detik. Terus nanti tinggal di-pair seperti memasangkan device Bluetooth pada umumnya. Untuk pindah-pindah ke device lain, kalian bisa pencet tombol FN plus Q,
W atau E. Untuk baterainya sendiri dia itu 2000 mAh. Untuk pemakaian normal aku sendiri bisa 4-6 hari. Kalau Daxa M71 Pro kemarin itu 1000 mAh, itu cuma bisa 2-3 hari. Jadi menurutku keyboard ini udah aman banget battery life-nya. Keyboard ini kalau baterainya mau habis, yaitu tombol FN-nya bakal kedip-kedip, terus LED-nya bakal mati. Nah, itu tandanya kalian udah harus ngecas. Terus sentuhan kecil yang aku suka dari keyboard ini adalah dia kalau dicas ada dedicated indikatornya di atas tombol arrow up. Nggak kayak Daxa yang jadi satu sama spacebar-nya. Terus kalau mau nyalain keyboardnya, switch-nya ada di bawah. Yang enak dari keyboard ini adalah switch-nya itu bukan cuma buat ganti dari mode kabel ke mode baterai, tapi juga termasuk ganti dari konektivitas kabel ke konektivitas Bluetooth. Nggak kayak Daxa yang kalau mau pindah dari mode Bluetooth ke mode kabel perlu pencet FN plus P dulu, padahal udah nancep kabelnya. Itu cukup bikin bingung sih, terutama buat yang pegang Daxa M71 Pro awal-awal. Buat function udah ada di printing keycaps-nya, terus juga udah tertera di manualnya sendiri, tinggal dibaca dan diikuti. Jangan males ya. Contoh aja, kalau mau beralih dari mode Mac ke mode Windows, kalian tinggal pencet FN plus E. Dan kalau mau ke Mac, kalian tinggal pencet FN plus S. Masuk ke mode backlight alias RGB. Ada 18 mode. Udah lengkap deh pokoknya buat kalian yang berprinsip no RGB no party. Buat ganti RGB-nya, kalian tinggal pencet FN plus insert atau FN plus delete. Terus pencet FN plus arrow kanan buat ganti warna single color LED-nya. Atau kalian juga bisa setting-setting di software-nya. LED backlight-nya sendiri bakal mati setelah 5 menit nggak kepake, terus dia bakal masuk ke mode sleep setelah 30 menit nggak kepake. Kalian juga bisa custom perki RGB di keyboard ini lewat software yang udah disediakan sama Kudu Arcadia ini. Jadi bisa disesuaikan dengan selera kalian. Buat software ini kulihat sama-sama aja sih sama punya Tagware dan Daxa. Kayaknya mereka ambil dari OEM yang sama, cuma di reskin aja. Jadi buat kalian yang pernah pakai Daxa atau Tagware Phantom L, lebih baik softwarenya di uninstall dulu. Baru install yang punya Arcadia ini biar nggak tabrakan deteknya. Terus buat fitur di softwarenya ya standar aja, udah cukup lengkap. Ada customize buat remap key, lighting buat setting backlight-nya alias RGB-nya, gaming mode buat disable ALT F4, ALT tab, dan Windows key pas main game biar nggak kepencet, dan fitur makro. Untuk kalian yang pengen ngutak-atik keyboard ini cukup banyak opsi ya, mulai dari ganti keycaps, switch, stabilizer, sampai ke case. Oh iya, menurut aku kalian perlu banget buat ganti steps di keyboard ini karena rattle-nya itu cukup parah. Atau paling nggak kalian loop klip sama band-aid biar rattle-nya itu terminimalisir. Misal kalian mau kasih dampener atau ganti case di keyboard ini itu bisa. Kalian pertama harus copot keycaps-nya dulu, terus bakal ada beberapa screw di plate keyboard ini yang perlu kalian unscrew dulu. Habis itu baru cabut baterainya. Aku nggak berani buka keyboard ini sampai dalam ya, karena keyboard ini bukan punya aku. Ya nggak enak aja gitu karena keyboardnya bukan punya aku. Oke, sekarang kita masuk ke typing testnya. Keyboard ini baru kutun sama loop steps-nya aja pakai Krytox GPL 205 Grade 0. Karena punyanya itu dan tinggal sedikit, jadi nggak sekalian switch-nya. Dan dengan itu rattle-nya pun alhamdulillah terminimalisir. Oke, selamat menyaksikan typing test dari keyboard ini. Oke, masuk ke kesimpulan, mirip-mirip Daxa sih. Di harga segini kalian bisa dapetin keyboard dengan layout 68 key dengan desain yang minimalis, dan dia itu juga udah wireless pakai konektivitas Bluetooth 5.1. Terus dia juga udah hot swap walaupun baru hot swap 3 pin, tapi seperti yang aku bilang tadi, fitur hot swap itu udah kayak fitur yang wajib buat keyboard-keyboard yang keluar di tahun 2020 maupun 2021 biar mereka itu lebih menarik. Tapi kurangnya yaitu tadi,
stepsnya yang rattle-nya cukup parah. Itu pun bisa kalian akalin dengan ngetune stepsnya atau kalian juga bisa ganti stepsnya. Untuk worth it apa enggaknya itu balik lagi ke kalian. Kalau menurut aku worth it aja sih, tapi itu pun kalau stoknya ada. Aku juga mau minta maaf kalau review ini telat pas di stoknya nggak ada. Semoga kudu cepat restock. Sekian dari aku, kalau kalian ada tambahan, pertanyaan, kritik ataupun saran bisa kalian tinggalin di kolom komentar. Makasih udah nonton sampai akhir dan sampai ketemu di video berikutnya.